hann þessi líka, hann spurði hvaða hljóðfæri þetta væri hérna, hvort þetta væri orgelinnar ömmu. Það nú reyndar ekki rétt, þetta er ekki orgelinnar ömmu. En ömmu okkar gæti nú, á mínum aldri sko, gæti nú vel hafa spilað og svona, gerðu það, minn sem varstu vestur í Bandaríkjánum. En það er dóttir skemmtilegt þess að hljónsveitina, hún er eiginlega að byrja að æfa núna, þetta er fyrsta æfingin. Hún hefur ekki spilað saman ennþá. Þannig að nú verður látið á það reyna hvort að við getum eitthvað eða ekki, sjáðu því. Þetta er gaman aðeins það. Og fyrsta lagið, við þurfum að semja það bara á staðnum, eftir smá uppskrift. Og þið reynið að fyrirgefa mér þótt að þetta verði ekki sérstaklega gott hjá okkur, sjáðu því. Þetta er bara heiðarlið tilhör. Við spilum eitthvað enn sko, því að við erum ennþá að æfa. Still in these little dreams I see.